وعلى آله وصحبه يا نبيع العلوم والحكم. صدق الله، صدق الله العظيم. Buet bansa nyang phon-phon that, bari kheueh saban-saban sare-sare tapujoe keu sidroe Po teu Allah, nyang mana oleh Allah nibak malam nyang mulia raya nyoe mantong geucurahkan nibak geutanyoe beurbagai macam nikmat. Cukôp le nikmat nyang ka geubri lé Allah nibak geutanyoe. Dari seumeunjak geutanyoe tabeudôh éh hingga taéh lom, dan éh teuseubut teumasok nikmat nyang paleng rayeuk geujok lé Allah nibak geutanyoe. Man geupeugah meunan, peue kah Allah geulakée bayaran nibak geutanyoe? Peue kah Allah geulakée teubusan nibak geutanyoe? Hana, ureuëng syik droe sekalian. Tapi Allah cuma lakée saboh nibak geutanyoe, yaitu tasyukuri keu ateueh nikmat nyang ka geubri. Lagée geukheun lé Allah, "Jika kalian mensyukuri ke atas nikmat-Ku, maka akan Aku tambah. Dan jika kalian ingkar, ingat, azab-Ku sangat pedih." Seulaweuet dan saleuem kepada roh junjungan Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang mana oleh beliau nyang ka berhasil mengubah pola pemikiran manusia dari pola pemikiran yang jahiliyah kepada pola pemikiran yang Islamiyah, daripada pola pemikiran yang hanya teupeugah geuba geutanyoe kepada alam nyang ka geutanyoe rasakan nibak saát nyoe. Kemudian seulaweuet dan saleuem lom kepada keluarga dan sahabat beliau sekalian nyang ka seiring seulangkah bersama Rasulullah dalam menegakkan agama Allah, yakni agama Islam. Awak nyoe rela mengorbankan harta, tenaga, bahkan nyawa sekalipun hanya untuk menegakkan agama yang diridhai oleh Allah, yakni agama Islam. Seulaweuet dan saleuem lom kepada para alim ulama, baik nyan ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, serta ulama-ulama nyang muhtabar sekalian nyang mantong na sidroe sapat teuk di ateueh peurmukaan bumoe Allah nyoe. Nyang mana ulama nyoe sebagai sirajan wa munira di teungoh-teungoh keuhidupan geutanyoe bersama. Kata-kata ketakziman wa ikraman nyang ulôn muliakan kepada Al-Mukarram Abul selaku pimpinan Dayah Babul Ulum beserta keluarga, dan nyang ulôn muliakan lom kepada Dewan Gurée, baik uroe maupun malam, nyang mantong sudi sira jih neupeurunoe kamoe deungon peunoh kasih sayang. Dan nyang ulôn muliakan lom kepada Dewan Juri nyang ka neutem nilai kamoe, neutinggai rumoh, neutinggai aneuk demi suksesnya acara di teumpat kamoe nyoe. Terima kasih ulôn ucapkan kepada Teungku Protokol nyang ka meuhôi nan bantuan. Tujuan dan maksud hanyalah untuk mengupaskan satu tema syarahan pidato nyang berjudul Kada-kada Bermaksud. Jadi, sigohlom jiôh kamoe peucaya mak-mak mulia sekalian, beutateupeue lé peue nyang maksud. Peue maksud, mak? Peue? Ibadah, peue? Hana, ha? Ha, sinoe dulu. Maksudnya keuh segala perbuatan yang menentang dengan ketentuan Allah. dan menentang dengan ketentuan Rasulnya, dan geutanyoe takerjakan segala buet-buet nyang dilarang oleh Allah. Nyan nyang geukheun maksiat. Ka tateupeue di geutanyoe peuleuk manok nyan hareuem. Peuleuk manok nyan desya teuh. Tapi geutanyoe nyan cit nyang tapeubuet maksiat. Ka tateupeue di geutanyoe bahwa jai meu'en chip nyan hareuem. Meu'en chip nyan desya teuh. Tapi geutanyoe nyan cit nyang tameu'en maksiat. Ka tateupeue di geutanyoe bahwa jai bayeue zakeuet nyan wajéb. Teutapi geutanyoe hana tatunaikan maksiat. Ka tateupeue di geutanyoe bahwa jai seumbahyang limong watée nyang geupeuwajéb lé Allah nyan wajéb bagi geutanyoe. Teutapi geutanyoe nyan cit tatinggai, desya rayeuk teuh, tapi geutanyoe nyan cit nyang tatinggai maksiat. Ka tateupeue di geutanyoe beusama bahwa buet-buet lagée nyan bunoe nyan hareuem, buet-buet lagée nyan bunoe geubeunci lé Allah, teutapi geutanyoe nyan cit nyang talakukan. Pakon, pakon? Karena iman geutanyoe leumoh, mak-mak ngon ayah sekalian. Beukutika iman geutanyoe leumoh, jadi jén deungon mudah jih meungaruhi hati, pikiran dan nafsu geutanyoe. Allah Subhanahu wa Ta'ala sangat mengancam bagi mereka-mereka yang mendurhakai Allah dan Rasul-Nya, yang melanggar perintah-perintah-Nya. Sebagaimana firman Allah dalam Al-Quran, surah An-Nisa ayat 11. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله نارا. Soe mantong nyang mendurhakai Allah dan Rasul-Nya dan menentang dengan ketetapan hukum-hukum-Nya, maka niscaya Allah masukkan ke dalam neraka. Jadi, berdasarkan ayat di ateueh bunoe, mak-mak ngon ayah sekalian, ka tateupeue lé geutanyoe beusama bahwa sajih Allah sangat that arok kepada pelaku-pelaku kemaksiatan. Allah sangat benci kepada pelaku dosa. Allah sangat ingkar kepada pelaku-pelaku yang melakukan segala larangan-Nya. Tapi geutanyoe bak jameun nyoe, buet-buet nyang geubenci lé Allah, nyan nyang paleng le takerjakan. Ceumeucue seakan-akan ka jeuet keu rutinitas geutanyoe sidroe-droe. Jeuet ié khamar, seakan-akan hana lé meumabukkan, ka lagée ié biasa laju. Peudeuh aurat ka hal biasa, seakan-akan nyan cit budaya di dalam Islam. Kewajiban untuk patéh kepada kedua orang tua nyan ka na jeulaih, tetapi geutanyoe tateupeulingkan. Coba ipak ayah sama keinginan hana dikabulkan. Bila kamu darah daging dalam kehidupan. Pelaku zina secara terang-terangan. Larangan taat zina ka jeulaih geukheun lé Allah, "ولا تقربوا الزنا." Tapi geutanyoe tateupeulingkan. Pelaku zina jinoe secara terang-terangan. Meunyoe kamoe mita teumpat nyang hantom jak gob, nyang jiôh daripada kerumunan, tetapi pelaku zina jinoe jimita teumpat-teumpat bak kalayak ramé, bak teumpat-teumpat umum, nyang malahan leubeh biadab jinoe zina dilakukan bak teumpat-teumpat ibadah. Wahai pelaku-pelaku perzinaan, wahai pelaku-pelaku maksiat, wahai pelaku-pelaku dosa, ingat lé awak droeneuh bahwa jadi uroe pembalasan nyan na, hai mantong pembalasan dari Allah. Meunan cit bagi pelaku-pelaku penolong dalam kemaksiatan, awak-awak bantu dalam maksiat, bék neupike lé awak droeneuh keutika ka dibantu ka teumé balas dan, tapi bunoe geukheun lé Nabi, "من أعان على معصية فهو منه." Soe mantong nyang bantu keu ateueh keumaksiatan, maka dia nyan sebagian daripada ureuëng nyang peubuet maksiat. Nyan cit ban mak-mak ayah sekalian. Kon pahala nyang ka teumé, tapi dosa teuh nyang sebanding deungon ureuëng nyang peubuet maksiat. Jadi, di arah-arah tu, jak putôh maksud dan berdepan dua maksudnya. Kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang berbahagia. Oleh Syekh Ahmad bin Muhammad bin Athaillah As-Sakandari di dalam kitab Al-Hikam, beliau mengatakan bahwa sedih punca dari segala maksiat, sumber pokok dari segala maksiat, yaitu hawa nafsu, mak-mak ayah sekalian. Jadi, hawa nafsu nyoe yaitu segala keinginan hati yang kuat untuk melakukan segala hal-hal yang dibenci oleh Allah, segala hal-hal yang hana göt, nyan ban di mak-mak sekalian. Jadi, hawa nafsu nyang na dalam diri geutanyoe, mudah-mudahan geujak geutanyoe kepada kemaksiatan, geujak geutanyoe kepada kejelekan, geujak geutanyoe kepada kemungkaran. Bahkan mak-mak ayah sekalian, hawa nafsu nyang na dalam diri geutanyoe leubeh tinggi daripada syaitan apabila geutanyoe hana jago tapeulihara hawa nafsu geutanyoe. Maka oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam Perang Badar mengisyarahkan, yang mana Perang Badar nyoe adalah perang yang paling rayeuk, yang mana perang nyoe hana seimbang. Kaum muslimin leubeh daripada ureueng kafir, tapi deungon pertolongan Allah, geujoklah kemenangan nyoe bagi ureueng Islam. Kon nyang peureutu, peue nyang geukheun lé Nabi nyan. Jadi, geukheun lé Nabi, "Wahai sahabat-sahabat lôn, wahai kawan-kawan lôn, jinoe geutanyoe ka takeumbali dari prang nyang leubeh ubeut kepada prang nyang leubeh rayeuk." Dan ketika geudeungoe meunan, teukeujot sahabat, teukeujot. Geukheun lé sahabat, "Wahai Rasulullah, wahai peumimpin kamoe, neukheun lé lôn bahwa sabe prang Badar nyoe, bahwa sabe prang Badar nyoe prang nyang paleng ubeut, padahai prang Badar paleng rayeuk, nyang meubaca 400 that, ya Rasulullah. Emang peue na prang nyang leubeh rayeuk dari nyoe?" Geujaweueb lé Nabi, "Na, sahabat." Geukheun lé para sahabat, "Peue nyan, ya Nabi?" Geujaweueb lé Nabi, "Yaitu prang hawa nafsu." Nyan ban di mak-mak ngon ayah sekalian. Jadi, hawa nafsu nyoe bisa membawa, bisa melambungkan geutanyoe kepada keadaan yang paling tinggi dan juga bisa menenggelamkan geutanyoe kepada dasar yang paling dalam, mak-mak ngon ayah sekalian. Maka, seulama umu mantong geujok lé Allah, seulama mantong geujok nikmat kehidupan oleh Allah, maka tujoh buet maksiat nyan bèk arok teuh, supaya geutanyoe seulamat dunia dan akhirat. Karena buet maksiat nyan, mak-mak ngon ayah sekalian, buet nyang dibenci lé Allah, buet nyang geumurkai oleh Allah, buet nyang hana arok oleh Allah. Maka tapiôh, tapiôh. Mungkin hanya inoe nyang dapat ulôn sampaikan. Leubeh dan kurang ulôn mohon maaf atas segala kekurangan dan kesilapan. Maka lôn akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.